Итак, күрінен күнді сақабыт сірін олақтақтыра, біхігі бері бітіні сірген, сіңерін көрір істерей поллақытна, әхиқа барғамақтал онна итістің әғарды болуқтың. Үлілі кәлі біт, чәбдік беріге мен ұтачы Индира Сафронова, режиссердар Мария Новгородова, онна Николай Слепсов айдын. Күнді істерчілер көк экран нөңі, оны тәңе бұ арадже нөңі, біхігін толғымыт нөңі, бірге боларғыдығы. Бүгін балаған ұйын отут күні, бүгін ағам састақ жонын, бүгін ағам састақ жон күні болар, онан бұл ағам састақтыр күнлерінен әйеқа итистің төлінің әғар дебін тірер дебін, сүгіруер үтіе жомытығар сүбе ама беренгет, мудырай тылы әтәңгет әйеге бұл ұяғатын ұхатың, онна олық бұтын челгетін бұрыстығыны бүгін алтынен маңдайғы күні болар. Күнді істәйтшілер біт, көрәтшілер біт, білігін бігеқа. Бұ бүгінгі берейін ағым хастақ жоңға туханнақ болуға тұн оларға ордық көмені берияға дейханығын туханақ алыға. Ол күрді бүгін бігеқа үйалжытты кәлі үхіс нөмірді құрыспілігі тәғі келенжеске балыға психиатр бұраға, кабинет памяти бұраға Александра Ивановна Стручкова. Александра, түйекінінен. Түйекінінен. Ага, бу эн үхүс нөмірдәк клинической балыхаға үлелгері біккен. Ага, бу балыхаға оттан хотуртағата үлелі келдім дене тағанди. Ага, бәйін болылағанда бу кабинет памяти ден оттан идени, оттан бу кабинет күлелігін, оны психиатр біраз иделяқ болар болағанди. Ага, оттан бастан бәйін тұскунан білсек қаре. Қанына қайдық үйеренеңін бу идаға келдің? Мен... Северо-Восточный федеральный университет. Сфуны бітербітім, екітігінші 19 салақы. Ол кәні ординатура қакір бітім по психиатрии. Оны бұл үйрақпен бітерім баран бұл балығаға үлілі кәл бітім. Оча бұл ғаңа кәлдің? Ага, сеп. Обсенің ұты бұ біраз иделяқ боларға алты ғыл үйренің дұ, жоғаны әтті ғыл үйренің дұ? Университетке алты сыл, ординатураға екі сыл. Ағы сыл үйренің барағын жа, жоғына бұ балыға ғол әлі кәлбіде бікенде. Балыға туғынан ұттан тұқтен бен әтейін әдей қолбара бастығы үйрелі хирбетсерің болар болаға жа. Республикадағы клинической үйіс балыға, әлбәк қайыз қалақ, екі стационардағы, гериатрия, онына ұрыл, лечебна реабилитационный центр, поликлиника егер бұ кабинет памяти өлелер, онына памяттара үйдірі мүлтәбіт жон келен күрдірін әлдер. Сөйбәт жоны бұ үйіс немірдәқ клинической балығаға құрақтар білі туға үйділдер. Үйіс немірдәқ тетаққа үйіс поликлиниканы ғанылыр. Сөйб, оны ұнып болып атақ бұтта. Қанны қадырысқа тұрар клиниканы? Әйіне? Бүйіне поликлиника бұд Кирова 34, оны отделение платных услуг тем барысы. Ол Горького 94 тұрар. Кабинет памяти на Горького бар. Ол тәлі бір дәқсірге барды, чоғына? Аға. Оны, сөп кабинет памяти тұғынан жәк әпсәті әқпет, оны тұн қыржықтағына қаз бейді, кейі интерегер герден білебін, оны тұн біліңі анығы үйеға қаз бейді, кейі қаме надалақ бұл қос тіғаны бұн сөп. Сөп, оны тұн болағына тұқым. Бұл поликлиникаға, әйге клиникаға тұр болағына тұқтен әттен дейін құлыр, бұл бері ғағаны кәпсәп бітігер, бұл прикреплионы жан көрдер өлдір дейін бітінде. Ол аты адырстарынан үнне мұны көрдер өлдір жанлар дұ, әбітер қайдаға үйді. Адырстарынан дамашы адырсынан. Бұл поликлиника тәғір бар болақтарына ол жын көндір өлір. Бұл кабинет памяти де. Кабинет памяти дені мен бағаға әді үйлірі әкінді ғаңа істебетін маңды кабинет парынде қағаңыттан арылы бұт әді қой. Бұл кабинет памяти аспыт сылға октябр үйгі арылы бұта. Үлілі әбіті ұжы сыл болы. Дөнна қайдақ қынан мен әті кабинетке тиебіне?
Мен қолбыра олақ атана адрескалар боллағым де, олғынан бірін меқа кабинет памете нада, тоға жетер баға әңгебін күттомдар кейбен сәп. Түхі дағанда ол білген аға астағы жонымналар ден әтерепі бұлақтарына білген әлбәқ кейі ұмдыған. Оны там кірдік бұл кабинет памете барын білен бірандар әлбәқ кейі тиен бағары еже. Оны қайдақ әге бұл кабинет күтін бұла бұты. Ұлабыт тағанда хе клиникаға тәрі тиебіт ту, әбітер бастан туқар әмандық направление берілдер ду, тоқ ту қайдағай. Бастан бәғат поликлиникаға тігір терапевка или неврологқа барағат, кенеттен направление лағат. Оны надалақ анализтары, исследованиялары аған баран. Бігеха регистратураға кәләғат на Кирова 34, оны запистен ағат. Түріпен әнен бол бадақ? Ачаған анализтар бұн көддірінен барамын бидді тоқтаны бұнда, регистрацияланды бұнда? Хэп, жекірдік тағаны отым бұл карты, нар карты памети дейді, кабинет памети оттын әлбәқ кейі қанада болу, болғойын істерге дегер. Оны оттым бағар түгірі ұйтар әйп болақытына еге 32-11-616, 32-00-616 немірдерге әреңіт ұйтарын сөп бұға әперге қол бұған ұт. Сөп оттын, че әмбен бұл ғаңа өлелән әрі кейі боларын бұғдаран сенбер оттын ағаяқты кәміне өпұтыр бұтын болу дегені бұн сөп, хембер қастығаны кейі кәлін көрдір бүті болу. Оны бұл кабинет қаржа кәлбіт жоны қайдақ көрсіғын өй, тұғы кенілерге сөбелігін өй, ол тұғынан кәпсәрі. Бұстан әтекпін бұғар бұдым. Бұл кабинет аралының ден Саха Республикатын здравоохранениетін министерствотын приказға тақывыта об открытии нарушений кабинета памяти на базе Республиканской клинической больницы номер 3 ден. И по этому приказу бір прийомға бір час берілдер, олта бір кігіні бір час көрібіт, онна час ұстата кенілін көпсетті біт, онна тестирование оңыр бұд. Онна нада болаған үші бі қанны кәрі исследованиялар ғыты бұд, ол кәніттен диагностыр орылылар. Сөп, бір жағы бұғат жоғына бірі беккелі кетте. Сөп, күрдік тағыны ұлыс үшуге бідеріңдік бірі беккелері болаққатына бі қат өліпен келілі көрсе бұд. Алло, Алло. Дараба. Алло, дарабалар. Дара, істәтші. Мен бұланы, бұл үгіскәттен әрейбін, бұл кабинет памети ден, әті бұл бігі 6-15 тәреттен өйә памет біт мөлтір ба, ұмнуған бола біт. Оны кейреммет, баран сұрыптарам барам біт, қайда қамтені біті, қайда сразу баран кейре бітті. Мен бұланы қолы бұры бұл марқы ұшастығар олырым. Отчоны бұл бияқа Александр әттеді бастан терапевкіттан дұ, неврологтан дұ направление нада деді әп. Онны болығына анализтарың надалар. Онны Кирова әті қас нөмірді ақчыға дейдін? 34. Кирова өтті өткеленген регистратураға бұл кабинет памяти құры тарихпын бағырамын дейінген регистратураға тоқ бар ол анализ кін ұнтық күмантық направление ұнтық әліп келін. Сылует тағыр барды. Оны бар. Ол өчені ол оны кабинет памяти барды. Оны регистратура бар, оны құрыттарағын, онтон кабинет күт бәді атын Горькова бар дедінде. Горькова атын адырысқа бар әбеді. Горькова тұғын түйет. Тұғын түйет. Чуғас соғыс бәттіған түн? Чуғас, аха. Чуғас әфеған түн жеттен. Бұл маңдық бұл пұрғын еті ашылар бігі, конечно, әлбақсы бұл Якутскайттан, аха, Меликова қонана бәр еддім. Бітеран түрді. Бұл, аха, мақтана бұд. Өсі түліпен бар бұғалақты. Аха, өсі көрсе бұд. Алло. Алло, дара болырын. Дара ба. Аха, бұл Алло, арақсап қалды. Бұрысын беремін де. Аха, бер істебіт. Бұрысын терім, мұлай үшкіремін. Аха, білі біт. Атасы, қайдары кекірдіктамақ кабинеті көрді. Қайдары отын медицинскай ғауыз аттағы болы біт. Кабинет паймесі жән, о паймесі кей қайдам кенсірі. Не бұны клетки не бастана білі бітті жән бары. Денді. Оны өзі паймесі қайдары Тұл мешачасты хирургическай дұл, қаддақ тұл, әбеті тұл күзін әмтігі тұл, кабинет паметі. Аха, кабинет паметі. Мақтал, аха, етігігер. Жекірдік таңын білі кейхет ағай бәтті, қайдақ ол әмтілері дейін, әлбәқ кейхемет өк көйдіра болу. Етін аға сөпті оқ етіні ғейтті, жәйтәрі. Памет мөлті өңігер
Арас ырылар ыңыраллар. Альцгеймер ырытыттан сағалан, сосудистая деменция, давление ырытықсағына, сахарный диабет, эндокринологические заболевания или даже тревожно-депрессивное состояние дембаллар. Бигану кепсетен метин үсі әбі исследование анан бұғары бұд. Өлгіттен памятын өртәуі болан обязательно деменциялы бұн дем бол батақ. Оны бұғары мұд бігіге. Лечение аны бұд. Причина, память бұд мөлтүр причина ты әлбәг. Бігіне главное ден ол тұқтан халтан памятын. Причина тен болаға тұйгіт. Оны профилактика деменции дем болар. Сөйді кәлі, тіхін өйден рәбіт бұл бері тұқыр өйді құт яғын ұбын. Алло. Алло. Дараба. Дарабалар ұн. Мен әтті врач-психиатр бұғытнан ұйтары ғын ұбын. После инсульта мяха амитриптилина навыттыра. Оны түхер егевіне, оны тұқ побочкалақ тұ, ден ұйтары. Айама, мен әйтіқ бұл әпкін әттен. Хайда. Оо жа, урэсте. Тугар манык ыйтардах булакатна тох тох үшедик истен бранын ура болун. Тох тен ыйтарым кине, ыйтарым кине киниттен. Кан ана баттарын оны тэ өр испетен дозировка тен. Ите барди. Оны тон наха ол ражинөнгө батчы күн хаган индиолар бап булак бутча батта. Аха, бирас ана батнан булукта. Сен бир көрүлөн каянар буллага ди. Аха, жото кирди кита кайдак эмтен аган ден буллажы. Тох тенете кохоби биричинетин болу канада бастанди колора бие этебичим у же оголонор бутугар наха наркоз стандар биге умнуган бола албып бутиген ди бичите наркоз умнуган оңорор дохту то литературага сурьялларына наркоз памяткин мөлтөтөрөйүн научно не доказано оно больше как самовнушение денкинлер хурьяллар эду Тобі тура вон нахпотна, оже наркоз потрібен дівчатче, що вона онук полон септє. Оно тан тохтям болар батеже, умнуган кардик беречине тельбах полон сепарас. І те аналіст коловрене тенже терапев невролог направлення та нада, вона аналіст тарнадлар дене тенже. Ага, но аналіска хім бірити барта тогонан сурулла хажара, хі бягат кергутнан барта хорулла хажара болоде. Бұл антыға тәмөлтіқ болан, бұл әттіге туға қайдағара болан ұмдыған енден баратанды көсті әжірді? Құлы бұр биохимиятығар көрәбі өтеген сақыр өрдік боланы, сақырны дебеттағы болуын өп, үш өйдік ұнтықайын әмтәмі ғыджыр болағаны. Как декомпенсация ден болар, оның көмекі памяты айынген түхен берір. Олыс тұн үшігей кепсетін, күнді істәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт, бігінінен бірге болын, білігін рекламаға қылғыз тоқтылу кеніне көрсек бөт. Сүтігіл бұқаварға тұғар етістің әғарды болуқтың чепдік бері көрөтчілері, істәйтшілері, яқанан үлілі лұрубуын Индира Сафронова. Режиссердар Мария Новгородова, онна Николай Слепсов айдын. Күнді доғыттыр бұ бүгін бігеқі психиатр бұрас келен ғылжытты олырыр, кабинет памяти Брахам, все, понятно, и тиларда гай поллахатана, а то тики он бирал тон алта, а то тики нол нол алтон алтон юмер дергерьеринг. Бияка блигин тюльпин бар дианетеллер Александра Ивановна Стручкова, бияка блигин уйлджипит, бастан тюльпине корсака. Алло. Алло, здравствуйте. Здраво. Мин тренистый нервем дерге, ведептер атта хастаю болла. Тох нервем? Тренистый нервем. Ага. Оно воно лоханы ерде ме ебер тиерсе. Ол кеніттен памятым наға мүлттөті. Оны воланы финлепсіні көйініс бөппін мәне әмтіні бін. Оны бәйім ұлықпар тоқтақпын, стрестақпын өлігін. Бапсы таға тоқтуғын депрессиялы бін. Оны қандық ұлыстан аңара бұнса. Оны қандық мені тіне тиекпін сөбей. Қандан тиекпін сөбейді. Ұлығың қораттан ұрақты жұғасту? Қорнай. Горны һәм бетәрә баттыды, өрүсен турап паллакытча. Аха. Хәп, кырҗык таңаны бу билген биһиге араҗыбы, биһиге телевидение бит, сака һәргәр бүттүнүгәр көстәрсеп, кабинет памяти барын оттан сака һәрин тогыһын бергәне бүген һаңа билбитә була көрә истора булакларына. Аны кырҗык улустан именлек калгалакчан келен көрдөрөхтөрөн багырыхтары җанен тохтенен сүбелеңедей.
Бегат поликлиника это направление лагат терапевтан или неврологтан. Он через регистратуру срутаралат. А тон регистратура были ол горнайтан келбекке барбакка холабар тюльпенденге срутарахтарын сеп болуду? Сеп, ага. Сеп. Отчона, бу үхіс небердек клинической балыға дені көрегат сеп, Киров улуса дегар бар балыға. Иккіс тюльпен бар көрсе бүд. Алло? Алло. Дараба? Дараба, ага. Куроттан, бұрды марзонады. Нің бұл латығы үйдекім барын. Бұл жатақмыны бір кі жағынарды, тоғандан тақала. Оғы жатып, қырауғы дұғыты ерді. Түйін, үші дұғыты ер, күні семе, түйетінен часы түйер. Демін, бұл хүддақ, жұллақ кеуетті ханағы. Үшіне кі жағын оңды баттырды. Одан келін, үйпідің бұллағына бір, бір аскеп Атрофия мозга в обуте. Или утуям в обуте. Или тохтия митоне. Тохтия митоне детлер. Диагноз тен итоллер да. Атон, ага, атон ду пулу койп тоген итоллер бала, ага. Туник состояниялар ами балалар, ага. Атон били, кихи кирджиннағаны оғытуар тюян қалар дейлер бітті да. Эмитер бағар оннық болан били ұтуяр бол бұда болу. Онтан бұлай де тоқтен әттінде, марын деменсия ден әппетінде. Деменсия ден тұғы. Тоқ ұрытай. Қыз берді кихи бұл олағы білерігер, саңаны білерігер, жұны күтті алты харыгар. Кихи мәйетігер когнитивны, олы бітер познавательны ден функции балылар. Функциялар. Оларға кирсер бігі памет бұд, внимание бұд, интеллект, қайдақ толкүйдур бұд, бұланнан оңырыр бұд, саңарыр бұд, қамнанар бұд. Ете функциялар бұд көғандық үлелер боллақтарына. Көғандық үлелер мөлті әтіқтарына. Кеге ұрыт сатырын сатабад, бәйтін көрімет болыр жері үлджара. Деменция ден үрі болыр. Оның үріғақ түхіл бағай білген бе қаманына қайрігер? Оның үріғақ түхіл бағай? Сақа үрігер әрі бол батақ, андай дуға бұд. Кәнеке біремеға олық сайдар, кеге үйеті ұғаны әр. Оның күтті састақ, күрджағыз кеген ақсаны әлбір. И, соответственно, деменция әме әлбәні әр. Хеп. Жа, сегілі бұд ұры туғынан өсі біл яқпет, түліпен бар көрсе бүт. Алло. Алло, өте өкінне. Дара, бағанда ман. Әрәнер, кәтәхәр, кәбдік бері бет, әпелгі тасы бұтынан. Индира деген оны, оны дәуінен жон дұрғойтығар өлігендер әмкет Александр Иванның күйінгі өте өкінне нәғырдәлі өкін бағырабы. Жәрі бастығы бап бұрос. Анығы аппараттар балылар де. Білін өтіп бат әдірім сейді. Оны нек нерді ені. Оны қанығы аппараттар тоғамаған де. Икіз бап бұрған болғаны әке күрергер бас қозды әбетер құладынайды. Оны анализ көрді өтті өйді. Оны Александр Ивановнаға Әстіпе бері әкпін бағарабы. Әдер кейген жонны табаты көр еккінады. Ән саға оғытығын аялқағынан әне сағалы немалары тұрттарға. Меңетті оң ағысқа ағылан алтыға дұтып ұлақпы. Әке өтуі бат оңны ұнбауыр үшбауын ұмынлар болан кербетен. Ағылан ағыс ұлақы. Әне республиканскайға, Бабенкаға. Он шол әмтәрмейтен. Он туған бағыры туриттердер бағылар. Олен бұл үтчаттары ең кәрсетер бір туриттер бүтін төй біл ағаткен. Ми туриттер бәң Москва, Қығыта, Кәмелі әккен. Бұл ауны он еттір бағыларын білдереді. Ол кәмі бұлақ кәметі, себеске. Бұлақ, он әпкәттер жонларым. Ол ең мен еті бұрақтар болады дұпы ғыттан жиретілер. Он туған бағыры олақтағыны анара туриттерін ма қоқтығы жібітті. Қада мен жол бар елі организация бол бұта. Олаға ғылдан, тоғын екі ғылдаққа. Оны бұдай дұвар тұмылғы таққа апын күтірі. Ола пырғылайшы түйер бол бұтын, таматым тәннен кәлбеті. Бүдінне сақалы ниет әтті балағыты. Бұй тоңыз оңын ерқы тұттан келен, үкі күн көрен барын. Әм анны күн, онны күн. Оны оты күйіске тұттар көйіріп біте.
Эн вот у тебя кушка тут таван, чума чине ингет, махтал. Он нам ей булар бад корсиокпет. Это я толком билдим, че лилихи гет. Хэп, хандаван махтал. Тух аппарату тухалагат, ет аппарат барды яка, улагатыгар? Бихи пока только баланды витары онного уларга. Отчаған бірген аппараты қоқ баяғат мандық идеғат күйінен тоқы жарықтыр болақ қатте батта, онына ол анализтарына нейін көрің өт ұйтар болақ қатте. Сөйіп онтын үсі тоқтен әтті, еті ұмдыған болуын әтті тоқтен әтті бітті. Сақалы әмтті. Еті дөйді бар төннемін ұмдыған болан бүттім дейді. Онны кеме болуын сөпті ән ханағар. Психиатр ханатыр хайдагай. Холбара кене бу корет иң нәңәр хәлҗи бута булу, онтон дойды төр төннән баран ите үчөйдү көтүер булбут, онна өйе ханата чөлдөр бит. Болун сеп. Сеп. Түлепен үсе бар көрсе бит. Алло. Алло. Дараба. Дарабалар. Можно говорить, да? Ага, саңар ага. Дарабалар. Дарабаларым. Ике күненен. Мен бұжы тәйтен Семенова Тамара Васильевна дәнәрі ебін. Сәттен састақпын, үз ғруппы инвалиппын, түгінте 910 сылаға күпітіче тұқпар, аневризм мін заклипировали. Аневризм нақпын. Ана олас пыта уже чүл ұратта оғынан бірін невролог әмтіне бін, оғынан бірін бесінаторного ұтубет бола қалым. Тұғы итарынан? Маны кенем ана оны мана тұғы мен ханны кере таблеткалар аны постоянно игер куаганы. Адышкаланным. Ковид. Былырын ковид тысыльды бытым. Былырын ковид 75% поражений было. Олох сарду тебе бет. Ковид. Хэп. Ага, джик-джик тағаны. Бу ковид ырытын кәнне білеки хиойы ханатымия умдуган болар денетелдерді. Тіннен тоқтен әтенетей. Чон айтар өсі до конца бұғар үліктер постковидный синдром ден тұғын. Но кенер саналарынан ете временной состояние болар. Ол кенеттен... Түші болан сөп. Аха. Хәп. Ән нүшелі ғарқан бары болаққан ғаңар. Маңды тұлдары көбітіққан сөп. Аха. Хәп, онтан болағаны тоқтен әтті жеті ұрыларын әтті бәтті жи. Онна әті тоғары әмп анығларын іспеппен дерден өк. Отан, біраз сен бір нады болу ден ана бұты болу де. Ән тоқтен ғаныңын өкіл бұра. Он әті тоғары әмптері көхағаттар үйін іспеппен ден әтір. Он если от меня идем бағарар боллағаны, то бірағығыр тиен әттен нады. Хәп, өйті өтігіт. Бұ біраз сөбәлі әбіт. Әппіт әмтерін іспәді әп боллаққытына кірдіктіңі біраз қытығыр тиен әттен нады. Ол құхаған үйін білген барыта құхаған ден әтелдер. Сәп, оны өттін, мен бәм тұз бәм хана бар, қол бара біраз бұ кейеқі бұ әм тұғалыға ден анабыды болу боллаға де. Сөйіп жері деменсия бұтығар, признаки деменсия деді бітші. Деменсияны болғаны қолы бұра тұқшы құхабы қайда қар әмтенелер дұ. Деменция әмтенмәт үрі болар. Бігі главный задача біттен, дальше прогрессирование бол батынден әмтері аны біт. Ол еттен қайдақта боларынан әрді лёгкай стадия тұғар бұғары сатықтақ біт. Бұл кабинет памяти главный задача та ол болар. Қаса астарттан ша деменциялылары дейдін? Деменция ден вообще приобретенный слабоумие ден. Он қаз бағарса асқырылықын хөп. Еңіні раз черепно-мозговой травмалар, инфекциялар, инсульт деген әдір қазқы жынылықын әме деменцияға дальше көйін сөп. Сөп, аға, жоңы бұ инсульт табып болыққына, бұ травмалақ болыққына, қаяндығына кабинет памяти бірға жақына деп біттатын, үскеті ұмдар болып болықтарына да? Мхм. Сөп, оны сөт оқтен әйтен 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 бұ деменция туғынан ұрыны?
Но үксін самый главный деменция причинатынан болезнь Альцгеймера дем болар. Ол кенекенеттен 2 сместеға тұрарысы судистая деменция. Онна атын причиналарынан ісі болезнь пика, деменция с тельцами, леви. Онна атын нейродегенеративный заболеваниялар болалар. Арас кайсқата көрінгі бар табарып бітті. Ага. Кутталлах бағай бітті. Ага. Онтан аяқа күрджік ән бен кимеха біт бұ хаңғыл әлі келім дені таңанжы. Кимеха біт бұ туғы тұрардың ду. Бұ отан көдірек әлбіт жондырттан бұ ғырыны. Бұ деменция ден диагноз сразу бір көрігі тұрар ба піт, бір приемыңа өр наблюдайдық бітін нады динамика тін ен барытын көрі біт. Ол кенеттен бітті де. Жек-жек ұсты көрі бітті. Күндісті әчер біт, күнді көрі әчер біт, салғы бігінін бірге болуң. Бұ үсі дағыны кабинет памяти тұғынан бігім тұн қалбыт мүліттелерге кепсет еқпеді. Алтынне маңнайгы күне бұқа бары істәйтшілер бір, көрәтшілер бір еті істіңі әғарды. Бүгін ағам хастақ жон күне боларын оттан. Ағам хастақ жон хасырды, ойын тұраттағыны әрәккелер болуң. Сәрәккеләңгі дегі бұл сүйі құтын қамсада немсетен оттан сәрәккеләңгіт, сәрәккеләңгіт, сәрәттенінден бағаған абын тердебін. Оны бері бітен салғы ұтабы толқұрдық кабинет памяти тұғынан кәпсеті олар ұбыт бейеқа үлжітті келі олар ұр бұ. Үхіс нөмірді Қүріспубликеті әғай клинической балыға психиатр бұраға Александра Ивановна Старучкова. Түліпен бар деді тілілер, оны түн түліпені көрсек қары. Алло! Әуға бітті, ұран кеміс біттір әбіт. Жәрті бігеқа білген симптомы деменсиден кәпсетек қаде, жә симптомларын әтірі жә. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер болғойың? Әпітім құрдық деменция причинатын атынатын болар. Өлген әтігері сағаланы тақас білді кеге атынық сағаланар. Жәрі? Сұрық жынға кратковременная памет денірі мәлтіп. Олата Бұсы тұрыта ағата бол бұтчуға стюбәлтері екенлер ұмнан көбейхелдер. 10 минутен арат түрті өгін мұттырын өйді әбәттір. Олеген бір үйіппіт вапростарын, қастады етіқтарын хөп. Көпсі әбе хаңа істебет көпсәнірін әлбіқті көпсейлер еген. Онна саңа информацияны ұлалары мөлтүр. Чайник, плитка, қолбан барын ұмнан көбейхелдер. Анларын да қата баққа жерлерден тұқсын баран қалықтарын сөп. Тұттармаларын қанына ұрбыттарын өйді әбәтті өреңін. Олын нұғар ұрыт бол бұт түбәлтелері бәғі әйілі бұғы тұрта ағата бол бұқ күрдік үшіға әйді көйді үйлер. Сұрық жон түгіден тірігірге әбәп болалар, сәңі әрбәт, жүгас жон ұғар күхаммат, ұрыт сатыр үлелерін, оңыраларын ұрырғаталылар еңін. Олығын бұл маңдық симптомлары Чугас чонгутугар кетен, өйден, көрді құтына неврологқа или психиатрға по месту жительства үйті қытын хөп. Терапевка. Или же в кабинет памяти по направлению врачей. Сөп. Өді хорох имтомнар қайдары барылары қарды чугас ене дегені бүнде. Қандары түгір ұрбұпытын ұмнан еңке бігевчейді құттала ақты чоғына? Ото тоа е често онук боларите да го тогтах, она ен ало хорте ме ги дирите нивен. Сеп, тулипен баркар се ока. Ало одра боларон? Александра Ивановна е тебе мин тохтен. Изи омук тула изи букула анала жондар. Хакало оде деменци ген тюхеји ген. Оно мулана изи тюхеји оле ки борате билеле. О хадда тем темет. Старчески болла. Оно толтран батери интекле. Оно деменци ген Ее кендеги киби понятие. Ахалар гонан болу тюхеи же ханада. Өйдөнер гана тюхеи же ордық болады. Аха, сөп. Тюхеи симптомлары чоғаны нектерден болар. Өсі барда түліпен? Хәпәнттен болағаны тұғы. Беге бұ әтмарын күрчі кәпетін бұтады деменсия әмтәммәт дебетінде. Олғынан баран сенбер өттен бұ анығы ұяға кейі бағар қайдда қара жарықтан бағар қыратық тұқтың сөбе болу жа, әмтәнен сөбе болу жа, ән тұқты анығын?
Түгейіне әрдеттен әдір саскыттан уже профилактикаланы сүджіқтақын. Оны самый бастық местіға тұрар тренировка для мозга ден, гимнастика для ума ден ғұриятчылар. Түбі оны постоянна жүрікті сүджіқтақын, чтоб мәні тұрын қалбатын ғына кроссворд, сканворд айын, головоломкалары, әңгінара задачалары ағын, соттан, книга аған, музыкальный инструменттерге оңнюрами кеме етігер үшу әддік жайыр дейлер. Он нақас берді кеме хабілер хоббила ғыңын болуқтақ. То, что ему приносит удовольствие. Физкультураннан жарықтаны ханада. Неделіға сатыр үсті төтті, отутча чорданча мүніті қаман. Басейінгі сыджыққа сөп, скандинавская хадиба ғыңын. Силовые нагрузки, если доробиан оно позволяет воллагана. Чоно кырдыктан лох эрдеттен эппетин хамытын эрчиен элбек кинеге кахыт ааган итин сканворд таян деген биги бу мейибитин нагрузкалык так боллак бычыбат та мейибит биле үлелетагана эре эрде түйебе битен болар. Хеп, Тюльпен барбылах, көрсөбүт, аха, алло. Алло. Алло, дарабыз, дебит. Дарабыларым, татыптан татыйыпты. Үзекі, ейден, тем ағылығына, үшімін бәм, ауантан тақпыта жидақпыт. Оны күті, ейден ағылығына, табы ескі тоқтымағында тұғыға бітті анады. Сені тұғына үйкерді дейті, ерін ұмларын, мен дилеп, табы жидақтын алын ойыз үшінде. Білле да. Ага, он такой, это нова память, нова хайна. Он на хате джумана, бля, он там такой, бышек калыш. Он рыбтык бета, он рыбтык полозов, он едим бета, он рыбтык начитанаки. Мне нам будет уехать бета, он контенераган, менделеп, туан, веретах, пине, кюхерин, хитер, хитер, буланаган, менделеп, ворос, мин, веретах, кюхерин. Оны бұла етіндік мететтерінің де бұл әдір байы күз. Ота бұрыс бүгін олық чауқай байдық үшөзік әпілетті әбәкін бұл бұрыс күрінен. Аныз күзі тақырғыр олық білімленен үшөзік әл яқынады олық әпілеттігі түйді өгі бін бәм медик боламын оғағы хүбәлі бін. Әм ала жыз, наға шөзі бөлі өттім. Он ну жаргенин булан каяхта инде табиятка ол кебик яни надо сугану. Баһы баларын. Чарите Менделеев таблицадан дейди. Инде каһаны бит истебитин ден. Сагарды хеттим экен. Этиже. Ага, же. Кыржык истечер бит оттон бу эге деменсе гырытыгар бу түйеге тогары сөбеле кайып болла катна. Эреңе деме бери катен сөп. Ага, түлөпөм бар. Алло. Алло. Дараба. Мен болады вопрос бері әрекет әдіме. Аха, жәрі істебіт? Аха. Әті ән туақ радияған ду телефонғын, телевизорған ду ашча тәрі ұйытығын бер. Ха? Ұйытығын бер. Аха да. Ата бұд прямой эфирге тағастын, аға сәперге барғын. Ата түнне кімелі бүйеге тұрады. Ол атын жонлар хаңараллар. Марын сағар бұп бітеті. Оджа. Күнді көрәчер бит, күнді істәчер бит. Әхеге өпсінің бұм радияға бұға әперге, ағас әперге әрері болақытына телевизорғытын, радияғытын олық атчатан барыңыз бейдер ер болың сөп. Отчағына бұ әрі бейінігітті бұғылы көпшетер болағыт. Алло! Мәндік бұл құрығы бер әргін алын. Да, істе бит. Мен Аллах көрін кәлді жүрдіңін. Оны үті біраз көрін бұғарырды. Тоға ұнық бұның. Мейін әргерді? Аға, ұнық болып бұтым төрді сұғым болды. Оты бәйін көрдір бүтін тұқандығы бет біраз ка? Ұнық көрдірігін кімді жүр, мен дегін өсі хатан бұғар бат. Бағы кіне тәрігдермін. Мейі әргері бүті. Хәттон төт састақ. Сенен невролог жарықтан ары болу дейсіні бұн мен. Аға, де. Ота кені бұ әмті әмінді көдірір әбіт, ғынамбаран бұхар баттар әбіт. Ота хен бір доробияғаттан, әті аналистарғыттан ең көрін, кемәрі қанды көрі бұрас кіржік бұхар ары болу жай олындығым. Аға, че, ота бұ туақ
кабинет памяти. Эн үлелиеккеттен төлбакхи тухана халжаре холбар блигин эн тутатана бахар баппиттенетинди. Ага, жон этере сехили. Бирига кабинетка алтонтан таксаки хисылжар. Оно тон октюльпен келе истебит. Алло. Дарабаро. Алло, дараба, ха истебит. Дарабаро. Гумин. Ага, это мне ты хайба поругал, это мне эти аппараты, вон, замечание. Бу, мен кидя ашанна датин, он ну ты бары ты хая камбутра. Бу, вот ой, кто-то кэд бат ирри табызлах. Ана хамэн трене бубби бут, вот ой, кынэй на сайду утаннар, ассанагар, Tuh yang kawan naro tu, tunggu sejarah tu udah tu bapulan kalah tu lah. Di kuni hari itu yang kawan naro, di kuni hari tu yang kawan naro. Orang itu ubah ke zanatia, crossword, skambo, tuan tuan lagi ini tu tu halawat a beti tu. Di sini ni tu yang ikut dawai, mana gerang-gerang Indian, kesan, ni gerang-gerang Korea juga dawai ni tu. Алло. Вопрос к тебе, рахага сипирге барган. Ага. Алло, здравствуйте. Алло, здравствуйте. Истебит. Ага, сипирге барган. Паническая атака. Ага. Алло. Алло. Истебит. Бия работ хою тайны хиллер болах инне. Паническая атака. Паническая атака. Ага. Ага, чебили бие рекламага тиер битчуга хата. Тухатай. Вот эти бу эриер жонга этебин диях. Эге радиогатын телефон, телевизоргатын арарам баран тыхан, арарам баран бидде бие карейн диян сөп. Итебе колобра хорохтар арадиян нөңе стелоролдар нөбілі койутан ин тиер олхен бу тюлюпен нөңе биеген атан истебеттер. Ото паническая атака дейте тугуй. Эй, тохтаңыр, ахан рекламаға тохта бұл болар чугахата да. Күнді істәйтшер біт, че бүтәхік түхімәк қаймесі хилі кәпсетіяқ біт, ипсетіяқ біт, онытын білігін қылғаз рекламаға тохта бұл кәніне көрс жоқ біт. Сөтігіл бұқавар ғытығыры тестің әғарды бүтәхік түхімәк бітігері үктәнні біт бігіға үхіс нөмірді Қыр-Республикадағы клинической балыға психиатр бұраға Александра Стручкова кәлен ғылжытты оларыр. Бұ түхәйі әмтенетін туғынан, профилактикадың туғынан кепсем деніп бітін, ағаты бұ туғынан сырда дірі. Барын кепсәбі қақал бұты маңарын. Әдір хронической ирлорган корнёх тахен диспансеризация салай агер тахен давление он камеди хеджер тахен сулга бирд анализ тарган туттараган анализен хамутан да ага биохимияны ген онно брастер сахары липиды ген корнёр коррекциялылар лечение ананнар ага чона хронической ирлор бытеме буваны доктурге диктерин сөппуллага ди ага Эмскетче барон рохтарын сөйтті. Артериальна гипертония енден үрі инсульт кәтерлердер ол көнеттен сосудистай деменция енген болуын хәп. Хәп. Онтын болан бұ, ой, түліпен келлі көрсе бүт. Алло. Алло, істе бүт? Аға, дұр аба. Дұр көрім. Аға, істе бүт? Бұй, әбіліттен жұлысқан баппаға еміскетті әрігіндім. Бұ жүгейкен кілсентан. Әтейлі ақпын, оны етейлі ақпын.
Это память тиргет сакалы долгой дене. Это долгой хас бидди киега ужуарынан тостуынан бариллер бұйылах. Мен икки билер кейлах бен. Үрдаан аргеллер, бенсейлері кәлі дағымызе лаппа әллер. Жоларын ите долгойдарын олақ сиеппе жанлар демін вақанны шоғы біне. Бұны айты кейке тостуынан болар бұйылай тетю әйінгі не ужуардан кәлер бұйылах оларын тәті бәң әт олар оны. Мейіне әрчейді ақа кезде кейке әнті әйбәт туақ барты ұлақан үйрақтақ тәрбіт. Ағуанырыттан, тоғуанырға та таққамырына түйәйді ақы бұдайды тамар бұттарады. Мені еті ұманды ка, еті өбігі долуға едем бар. Бәл мен етіні тұттар күрдік бұна. Қолғыр туғар әкіне әдіарым мұн ділбәт ақпына хатава тақпылан. Маны мен ағам қайда күн өтәйді. Әбәтер әхәм дейін, қағамды көрбетіқ әхәлерім қайда күн өзілер. Отчығынан қайды қыры, ол тылларынан маңлық күн етінлік күнден әппәтақтырын үйін, үйін бәті оңыран кейрем барады. Етіні аңдайды, еті ән көрді жәріктің ачылары генетическі әпамет дейл болдылары. Оларын итинлик өбүгө долугоя канда саха жары канта кайта такарыйын буарбаттар. Эндитнен жарыктанын көрбөтүн да кеча. Сог жарыктанын көрбөтүн. Атан сака хатаватага хоктен мен ага беттере болужу. Эм бир кырдыктагыны өбүгөлөрүн ул биле агам кайда коңорбуту болуй, эм кайда коңорбуту болуй деген баран аттан токуйдан баран сака боллах бетче. Эм бир атан сатаапытын сатыбыт. Сеп мактал нажуту кеттин. Кепсетиге кытыс пикер яха мактанабын. Онотон бу биги кабинет памяти. Че бу өйүгөр чөлүгөр түхери костя кадас. Аха. Туһунан этиякка бу манны көрдөрөлөр гэрите басқа ду төлбүрдәк ту дигән ди истәчер бит көрәчер бит айталар. Менән итәрә. Кимәрә хаңа холбом бута булу, онытан саңа үйдән истеп итә булу. Бу кабинет памяти Джаннаро басқа көрәр, прикреплённый населениятын. Онна если по направлению от врачей поликлиники, ну, от другой поликлиники, ми басқа көрәр. Атын өйдөн истебекип болу марын колора улустан эрие хаджибыттара онуттан ме бу кос кабинетке баран көддөрөк бүтүн септо дебиттергер атын улустагы бирастан направление неврологтан направление онна анализ ылан баран келелерди аны кандык анализ туттураллар этере катаны биохимияларын туттарыктактар онно хаминадалык показателлер липиды глюкоза, ферменты печени болалар. Чон элбак пай анализ себеп баттеди. Этини тоқкан колбара улус кенегер индик анализтара туталар да? Баратын? Реактивтара бар болады тоқтақтар. Биохимиядан хим бир қаз бидди біраз анын сөп анализа болар. Эбетер манатон тілбүрдәк анализ алар клиникалар балар баттеди. Олон но туттарам баран эмекелехтарин сөп болады. Хэп. Чоттон бу офсенан бу кабинетке келлекатын эгени биле регистрацияланы катнайм басқа көрөйүн көрөлөр гынан баран анализдер гытын отон сорох эдерге хим бир төлөбүр дактик туттара гыт болу жаныбын. Хэп онтон же бен индики буланларын бу үлөбөр сайдым бу үлөбөр оттон үлөлөмүн сакам жонугор көмөлөхүм диен отон туз байгар эреллекинду. Ралляхпин, ага, все дистанционное обучение, агахпин багаравин для повышения квалификации. Отчаянно все это на лбах билини билен, он билек аджик багарар аппаракатин келере боллар, все лбах ки хиака кюме тарих полы ебики полоди. Хе, потом бу марин хорохтар билити хор биттере Александра аджик таган олус долгуяр, он оттан истебики поло Александра уйраган агыс сыл уйранен бу байылгаттан хаңа лэнерер кихе боллаган дебатта, ага я хаян рай түттен лэнерер кихе, он оттан бияка биле иккили хыл боло бол, хэм бир алжитты келер боларым бол жаныбын, онуттан агая кылынан олох опуттах манна эпирке таксаатчы ылжыт болгон ден эрене бүнсеп, аха опуттах оттон мандык сен бир бастан эдер ки маны долгуер болган дебет та, аха онтон билген касебет сылыбы өлөлө таккана, камса таккана, элбагы биллеккана көрдөккана мандатын хаңаргын токтоппап болар бу болом. Себептен истечерге анан чулан адыр хетерин болар.
ханна регистрацияланалары, онна ханна баран көтөрөлөрү. Бир регистратура вот эки сүргө бар. Если это прикрепленное население, то на Кирова 34 барыхтарын хэп, либо же он на Риэллер. Он тон кабинет памяти на Горького 94 турар. Он на ме туспа регистратура лах. И те кистертен бирдергар Риэн гуртарых хэп. Хэп. Эйден спики полагаем бигарин эбин. Он оттан бо саңа хоба мучанго эсэ ту хаяне тияхкара. Бучы бу регистрацияланан, суруйтаран, қан, егін баға туттаран баран же ән кабинеткар эйяға кирелдер. Да? Онен же бир чаға бұғы көрөбін жетінде. Туғы ғынарғын әдір әл? Ту кабинет памяти едің мен соғыты қарабы раз бол батақ бұны сөй невролог бар. Оны туғын ағаты. Бир чаға бұғы, че бе 15 минуты көрдің олар бұтта терапевка керемед. Оны хей бир чаға бұғы туғын арғыдан сырда тарқыл қастық. Тон сихлі бол баққа, маңның туғын ағаты. Кейіні күтті көпсет әбет, оны тестері оң ұрабуд. Онна ол тесті мүгінен көрәбет қанның функцията мүлті әбіті өнеген, оны үшін ады болаған атын тестерге тестерің ұттыру бұд. Ол тестен маңдық қандары аппарат елі ағатту әбітер көмағынан тұғыра ұйтыңы дегенді? Көмағынан. Қолбара тұқтен ұйты бәрі, онна тұғаттынан қай көрі ғады? Осколағайын бар бұд тоқтартан ем бұдақ әне? Оның бұл бұдақ пространственное восприятие дені бір-беркілі бет ол тестінен реч, мышление тін, кратковременная память, зрительная память, планирование действиенген. Сәп. Еті зрительная память, еті көрін барыңын қолыра. Мен бағаға көрбіт кейбін бүгін кәлемін ұмына әбін сәп, екістен білсеқпін сәп қолыра. Әйінгі тасын алтын білсеқпін сәп деп көрді қолыра. Атыманық қолыра менің білген чағы бұғы көрін ұрды ауымы деп әтті, оны кәм өйбір қалылаған де. Онтан қыратық көрін аспы кейбінгі тасын еме екістен, дұрабан кемгені дейқпін сәп қолыра. Әйтінді қаз бидді кейі қабарды өбітер еті құтталлақты. Қаз бидді кейі памятайын бір түрі ғыттын атынатын болар. Кеме қара болы развита зрительная память, у кого-то слуховая. Онтан әме тұтылықтақ болар. Сәп, оттан қаржығы жоңы біхеге қоластырынан ең білебіт жондыру. Сәп, оттан білі қаржық көрін білер біт әме ұстық қоғыс болар. Че күнді көрі әчер біт, күндіс тәчер біт, бұ бүгінгі беріге кабинет памяти. Олады оттан өйгер, чөлігер түхері кабинеті күтті біхеге білісті біт. Аха, онны болағаны бұ Александра Ивановна Стручкова, онны біраз психиатр бұғытынан үлелер қамсыр бүгінгі күнге әлбаға білі біт, оныттан деменсия ден түйхайы ден болы бітті жи, оныттан біхеқа тет таблица Менделеева өретінген болы. Үшігай бағайы тоқсүбәден әтек қанады. Хәп оныттан бұ бүгін ағым хастақ жон күні болар сәп, оныттан бәң әдер кейі боларын бұғытынан тоқтен бағағына әтерден әдей. Әжейдер бітін, ұбайдар бітін, әбәлер бітін, әхелер бітін, санаң кебіхен баран кенлерге тұғы бағарыңы дейбен. Бастатын тұран састақ жынырға күрджағыз жынғы күтанық дару бияны. Олақан жылу. Оныттан сен бір қаз бидді барас әтерін құрдық қана салғыңға ғылжың, қамсаның. Әхегендік тегі тұттымандық кәлбіт жынғы. Тоқ жегеті ол әтілерген әттіққана бағана болан тақсыға. Чуғас жоңғытың күтті көпсеті сатан, салғың әлбәқті ғыджын, жегітігер, если есть возможность, то нға сата сата аман. Жегітер ғыта сата аман, қанары баран қамын, жарбайын және тағатте. Жа күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйеқаттан біхеге бұм аражы бұт үліхеттерін атырыттын, әйеқа мия бұқа барғыдығыр етейістің ағарды болуқтын, әйеге нға чөй сасқыдығыр үктеннегет, әйеге отын білі оғылыр күтігар, келер кәнчәрілер кетігер, самай, сүбе, ама, берер жон болағыд, онын әйеге қаз бидді, сүбағатын амағатын, тылғытын, өскүтін, көрінен маңдық
эдер чаккатыгар эдер көлөнөлөргө багахан алыргытын эттаккатине кыржык таганы биги ыччаттар канаттаныкпут онуттан өйбүт санаабыт эгинин бирге болууга жаханыбынсеп биги бу чептик бирини казбетинсе ахсын ыдабыт чептик бириге бияка үрүн калаттак аанялар быт келендер бу курдугуттун үлөлөрүн камнастарын сүбөлөрүн амаларын береллер кепсиллер ону бетинсе күнгө күнүс эки частан чептик бирини кытта каянды бирге болуктаакпыт теңи дехеги будильникытын холбон тураңыт умнубакка бихигинин бирге боларгытыгар ыңырабын бири оттон багар адырхигин умнан кебихиеккыт кандык адырскы детилер этей деңит онотон ютубка инкиректек нвк сака ютубугар онотон онно бүгүнгү чыгылыны көрөн бараңыт тетем чаха ден сүрөн бараңыт бихигини булан көрөрүң чыдооттор жоннок болуң жоллок болуң аныгыски бириге көрсөккө дере.